Man nyak luone alim chance ki pala bekal sub county ku dodo ma mir boka na dodo na moni yo bok gwek wa winy a bok lokom akelo achi iti cer poro gen ki mienne iyo poro eno ni akelo achi guno chwa munyak adada chwa cha nyak mo chamo chwa eno chwa ni lim mo ikara ma kelo ki te chwa giti ka cer kwere i poto ubeno palatin udongo ite chwa eno ci dong joni gudoyo o ca mo min latin waci akelo ubeno palatin ti kwene ci akelo wek wu ubeno dongo ite chwa ni doke ci gam chwa eno ni kara lagwok tere tye en aye obibi ci akelo ci ocero odok akelo ci ocako camo chwa kara ma tye ka camo chwa wiye owil oko rwot obino en aye obibi lawang acel obino nongo aci ka camo chwa ka openyo aci kelo ni in anga kun penye ma wer awera in anga an akelo aci itimo ngo ite tipo pa rwot anao gin muyelema nang uyot rwot tye ka bino ite tipo mere en akelo gamo ni wek obin yo kun rwot tye ka waco bibi lawang apar aci kelo mere pud meta bibi lawang acel okato ki mege o bibi lawang aryo dok otuc in anga an akelo aci itimo ngo ite tipo pa rwot anao gin muyelema nang uyot rwot tye ka bino ite tipo mere wek obin do obibi lawang adek bene obino kumeno en ki piny acel obibi lawang angwen dok obino in anga an akelo aci itimo ngo ite tipo pa rwot anao gin muyelema nang uyot rwot tye ka bino ite tipo mere wek obin yo paka kumeno owei obibi lawang apar obibi lawang apar obino in anga an akelo aci itimo ngo ite tipo pa rwot anao gin muyelema nang uyot rwot tye ka bino ite tipo mere wek obin yo obibi obino omako ci kele kara me mako ci kele obibi omwodo ngo aci kele oko omwodo mwonyo oko ci te ododona mapol wani tek wic rac yen ka giwaco ni munu iwek gino moni myero iwek ki dok jami miti pa jami mapol cwalo wa ipeka